Dans les hauteurs de l'Olympe, là où les dieux règnent dans la lumière et le pouvoir, se cache une reine dont le nom inspire à la fois respect et crainte. Héra, reine des dieux, épouse de Zeus, gardienne du mariage, et pourtant, figure tragique marquée par la jalousie, la trahison et la vengeance. Dans cette chronique, nous allons plonger dans son histoire, ses origines, ses relations divines, ses mythes les plus sombres et la véritable nature de celle que les anciens Grecs appelaient la protectrice des femmes. Héra n'était pas seulement une déesse, elle incarnait un idéal, celui de l'épouse, de la famille, de l'union sacrée. Souvent représentée comme une femme d'une beauté majestueuse, couronnée, un sceptre royal à la main, elle symbolisait l'autorité, la fidélité et la puissance féminine. Dans la Grèce antique, les femmes priaient Héra. Elles imploraient sa protection lors de l'accouchement, sa bénédiction pour un mariage heureux et une vie stable sous son regard. Mais derrière cette image sacrée se cache une vérité bien plus sombre, car Héra est aujourd'hui surtout connue pour sa colère. Une colère née des innombrables trahisons de Zeus, le roi de l'Olympe, incapable de rester fidèle. Et lorsque la reine ne pouvait pas atteindre son époux, elle frappait ailleurs, ses rivales et leurs enfants. Parmi eux, un nom résonne encore dans les mythes, Héraclès, un héros persécuté dès sa naissance par la haine d'une déesse blessée. Comme tous les Olympiens, Héra possédait ses symboles, le pan, majestueux et vigilant, et le sceptre, signe de son autorité divine. Mais son histoire commence bien avant sa colère. Fille des titans Cronos et Rhea, elle est l'une des premières divinités de l'Olympe. Et comme beaucoup de dieux anciens, son destin est lié à celui de son propre frère, Zeus. Selon certaines légendes, Héra n'aurait pas choisi cette union. Le dieu du ciel aurait abusé de sa compassion pour la forcer à l'épouser. De cette union naîtront plusieurs divinités. Arès, dieu de la guerre, Hébé, déesse de la jeunesse, Illiti, liée à l'enfantement, et Éris, incarnation du chaos et de la discorde. On raconte aussi qu'Héra donna naissance seule à Héphaïstos, le dieu forgeron. Un acte de défi, une réponse à Zeus, qui avait engendré Athéna sans elle. Mais ce ne sont pas ses enfants qui définissent Héra dans les récits, ce sont ses vengeances. Parmi les plus célèbres, celle de Sémélé, une princesse mortelle, aimée de Zeus. Lorsque Héra découvre cette liaison, elle ne frappe pas immédiatement. Elle observe, elle attend. Puis elle agit. Déguisée en confidente, elle manipule Sémélé. Elle la pousse à demander à Zeus une preuve d'amour, une preuve fatale, apparaître dans toute sa gloire divine. Mais aucun mortel ne peut survivre à une telle vision. Lorsque Zeus se révèle, le corps de Sémélé est consumé en un instant. Une punition parfaite, cruelle, calculée, inévitable. Et pourtant, de cette tragédie naît un dieu, Dionysos, un enfant sauvé des flammes, né de la tromperie et de la vengeance. Ce mythe n'est qu'un fragment, car les récits de la colère d'Héra sont innombrables. Mais elle n'était pas seulement crainte, elle était aussi profondément vénérée. Partout en Grèce antique, de nombreux temples lui étaient dédiés. Parmi les plus célèbres, le Héraion de Samos, considéré comme le lieu de sa naissance, ou encore celui d'Argos et le sanctuaire d'Olympie, des lieux sacrés où son pouvoir était honoré. Des festivals lui étaient également consacrés, les Héraïa, des jeux réservés aux jeunes femmes où la force, la vitesse et l'endurance étaient mises à l'épreuve. Les gagnantes recevaient des couronnes d'olivier et des offrandes à sacrifier en son nom. Une preuve que malgré sa réputation, Héra demeurait une figure centrale de la société grecque. Aujourd'hui pourtant, son image s'est estompée. Contrairement à d'autres dieux de l'Olympe, elle apparaît rarement dans la culture moderne. Et lorsqu'elle est représentée, c'est souvent sous une forme différente, plus douce, plus humaine. Comme dans certaines adaptations d'Héraclès, où elle devient une mère aimante. Une vision loin des récits anciens. Mais fidèle ou non, Héra reste une figure fascinante. Une déesse à la fois protectrice et destructrice, aimante et impitoyable. Une reine, brisée par la trahison, est devenue l'un des symboles les plus puissants de la jalousie divine. Si cette chronique vous a plongé dans les ombres de la mythologie grecque, abonnez-vous pour découvrir d'autres histoires où dieux, monstres et légendes se rencontrent. Et nous nous retrouverons très bientôt pour une nouvelle chronique.